Bonswar, i en plezir pour prezant ou sa en lot bilten nouvel, sa fwa se pour sa Dimans le 21 Me. E pour konmanse, nou vwar bann size prensipal ki domin sa enn bilten. Dan bilten tanto, Katedral Sen Pol ti plen ozordi apremidi avek bann krwayan ki'n zwenn ansanm pour priy pour Larsevek Emerit French Chang Him, ki an se moman malad lopital. En swasantenn travayer sosyal in ganny formasyon lo fason pour servi sistenm nimerik pour ranmas lenformasyon lo bann pti zanfan, sa pour ede etabli en sistenm lenformasyon azour lo devlopman bann pti zanfan. En group etidyan sorti dan diferan sant profesyonnel in swiv sesyon pour ofisyelman lans progranm Peer Educators. E dan son mesaz alokazyon Lazournen Enternasyonal Biodiversite, Minis Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman in souliny lenportans biodiversite pour lekonomi Sesel e dir ki pei pe fer son mye pour prezerv nou biodiversite. Nou pas lo bann detay. En gran kantite dimoun ti'n rasanble kot Katedral Sen Pol apremidi pour priy pour Larsevek Emeritus French Chang Him ki malad lopital an se moman. Se Archdeacon Danny Elizabeth ki ti presid sa servis aksyon de gras. E pandan sa servis, ti osi annan lapriyer pour pret katolik Per Roger de Comarmond, ki osi malad. Reprezantan bann diferan denominasyon relizye SIFCO ti osi asiste. Ozordi i fer egzakteman en semenn depi ki Larsevek Emerit Frank Chang Him ti admet lopital kot in menm fer en loperasyon. Papa, nou priye ki ou lanmen gerizon nou Senyer Zezi Kri lo li, e ki Sesel antye, e Seselwa atraver Sesel e osi atraver lemonn, i rasanble ansanm pour nou priy pour Bishop, sa zonm ki'n minister avek en kantite nou, de mil e de mil Seselwa e osi etranze. Pandan sa servis apremidi, bann fidel Anglikan, manm lafanmir, zanmi ek koleg ti'n rasanble pour priy pour Larsevek Chang Him pour ki i reganny son lasante. Bishop French in minister avek de mil e de mil dimoun, in batiz dimoun, in konfirmen, marye dimoun, e in ordenn bokou dimoun, in ordenn mwan osi. Alors, i neseser ki letan dokter pe fer sa ki in ganny demande pour li fer, latizann, medikaman konvansyonnel, i neseser ki nou legliz, nou zwenn ansanm e nou priy pour dokter, nou priy pour Bishop e nou priy pour son fanmir osi. Le 9 Zen pou fer 60 an depi ki Larsevek Emerit Chang Him ti vin pret. Pandan son lapriyer, Larsevek Dyosez Anglikan, James Wong, ti koz lo servis ki Larsevek Emerit Chang Him in rann lasosyete pandan sa bann letan. Seigneur, le moment vient, le moment est proche probablement, où, Seigneur, tu vas l'accueillir en toi. Mais Seigneur, nous voulons, en tant que ton peuple, tes enfants, venir vers toi avec un cœur rempli d'espérance, un cœur rempli de reconnaissance pour les bénéfices que le service de Monseigneur French a offert pour nous. Tant de grâce, tant de bénédictions. Sa servis ti osi en moman pour remersye e montre lapresyasyon pour kontribisyon ki Larsevek Emerit Chang Him in fer dan devlopman Dyosez Anglikan osi byen ki pei. Zisteman, pandan son lapriyer, Per Eric Léon ti koz lo lenportans pour montre Larsevek Emerit Chang Him ek son fanmir ki zot pa tousel dan sa letan difisil. Per Léon ti osi priy pour lasante en lot pret ki malad. Sa i Per Roger de Comarmond. Parey Zezi in vin avek nou dan son lanmour, nou osi, nou avek Monseigneur Chang Him, nou avek tou bann dimoun ki dan maladi, ki pe soufer, nou avek tou bann dimoun ki krwar ki zot tousel. E ozordi la, dan nou lapriyer, mon pou envit zot osi pour nou mazin Per Roger de Comarmond, ki li osi in ospitalize North East Point. E tou bann fanmir ki pe annan bann malad kot zot, ki krwar zot ganny abandonnen, nou vin dir la, zot pa tousel. Sa servis ti al pour anviron 1 erdtan edmi. Lazournen Enternasyonal Memoryal pour SIDA, lorganizasyon ki siport dimoun avek SIDA, HASO, ansanm avek Komite Legliz Grand Anse Praslin, in fer en lanmes spesyal pour bann ki'n perdi en manm fanmir ouswa en zanmi avek sa maladi. Senm lanmour e solidarite pour lev en kominote pli for, i tenm ki zot in swazir pour sa lannen, e se ti Per Laparwas Jacques Harry Lala ki ti pe anim sa lanmes. Bann dimoun ki'n asiste lanmes in vin avek en labouzi ki zot in alimen e met devan legliz, e serten bann dimoun in fer resorti ki sa bann dimoun avek sa maladi pa tousel e ki zot pe priy pour zot. Mon'n vin asiste a lanmes pour solider avek sa bann dimoun ki pe soufer ouswa zot annan sa maladi, pour fer zot konnen zot pa tousel, i annan dimoun ki la toultan pour priy pour zot. Pour bann dimoun ki pe soufer avek maladi HIV AIDS, nou pe fer sa lanmes isi dan nou parwas, legliz Sen Zozef, pour nou tou vin solider avek bann dimoun ki dan sa moman pe soufer avek sa maladi. En swasantenn travayer sosyal in ganny formasyon lo fason pour servi sistenm nimerik pour ranmas lenformasyon lo bann pti zanfan baze lo bann ka sosyal ki zot in anrezistre. Sa formasyon in, eskiz mwan, sa formasyon in inisye par Lenstiti pour Devlopman e Swen Pti Anfans e i tonm dan plan pour toultan annan lenformasyon azour lo swen e devlopman bann pti zanfan. Sa sesyon ti fer Vandredi kot lasal SCC, Bois de Rose. Formasyon pour en swasantenn travayer sosyal lo fason pour kolekte e fer antre lenformasyon lo sistenm nimerik in inisye par Lenstiti pour Devlopman e Swen Pti Anfans avek sipor Labank Mondyal. E sa dan kad en proze nasyonal ki pou konmanse byento pour ranmas lenformasyon lo devlopman bann pti zanfan. Sef Egzekitif Lenstiti pour Devlopman e Swen Pti Zanfan, Shirley Chopy, in dir en sistenm lenformasyon nimerik pou anmenn bokou lavantaz. Nou annan labitid e pratik annan data an ekri, dan file, lo papye, nou met dan kabinet, etsetera, dan bann rapor. Me i pa dan en fason nimerik kot ou kapab analize e ganny sa rezilta. E that's the beauty of sa proze zisteman. Se ki nou analiz sa bann data, nou ganny rezilta, e sa bann rezilta i ed nou pour anmenn bann lentervansyon imedyat pour nou bann zanfan. Kordinater proze nasyonal, Egbert Benstrong, ti donn rezilta lo proze preliminer kot 12 travayer sosyal ti ranmas lenformasyon depi milye 2021 ziska boner 2022. Zot ti fer sa dan set distrik kot 141 ka sosyal ki konsern zanfan ti'n ganny raporte avek servis sosyal. Lenformasyon ti ganny ranmase lo trwa konponan, sa ti lasante, byennet e devlopman pti zanfan, lanvironnman lakour e lanvironnman kominote kot zot reste. Direkter servis sosyal, Beryl Laboudalon, in dir ki sa lenformasyon preliminer in montre ki maltretans kont bann pti zanfan i o. Sanmenm sa bokou fwa nou dir travay sosyal i pa en travay an izolasyon. I en travay ki ou bezwen fer avek lezot dimoun pour kapab donn ou lenformasyon. Par egzanp, manrmay 0 a 3 an. Bokou fwa zot ankor pe annan akse kontak avek health center, avek bann nurse. Sanmenm sa nou depan bokou lo bann nurse, sirtou pour manrmay sa laz, pour dir nou ler i annan ka konmsi ouswa ki zot pa asire, pour koz avek nou pour nou gete ansanm ki pe arive. I dan sa konteks osi ki Lenstiti pour Devlopman e Swen bann Pti Zanfan in deza inisye formasyon pour travayer lasante parey bann ners e travayer ledikasyon parey bann ansenyan pour zot osi kolekte lenformasyon. Nou bi osi tou se pour nou devlop en, parey nou dir, en ECMIS, Early Childhood Management Information System, kot nou pou konekte tou bann sekter ansanm, kot ler zot pou anmas zot data pour fer antre, nou pou vwar sa real time. I pou ede fasilit lavi, fasilit travay, anmenn plis efikasite e plis efektivite dan nou bann servis ki nou pe ofer. En 40 zenn sorti dan bann sant profesyonnel in swiv sesyon pour ofisyelman lans progranm Peer Educators. Se Konsey Nasyonal Lazenes ki'n lans sa progranm dan en seremoni ki'n fer Dockland. Fason pour idantifye en zenn ki annan problenm e ki mannyer pour ed li ed son lekor pour rod solisyon pour sa bann problenm. Sa i parmi plizyer topik pandan sesyon pour form bann peer educators oubyen bann zenn ki ede travay ek zot bann kanmarad ki dan sa lenstitisyon avek bann lezot. Se Konsey Nasyonal Lazenes ki'n ofisyelman lans sa progranm. Sa karantenn zenn ti pe partisip aktivman pandan sa sesyon ki ti pe dirize par Msye Benjamin Vel. OK, fodre ou tat delo, ou gete ki kalite lenformasyon mon ava donn li? Mon vwar keksoz in al as expected. Nou ti ekspekte aprann bokou keksoz, skills, knowledge, pour nou konnen ki mannyer nou pou al ed sa bann lezot dimoun as a peer educator, as a peer counselor. So far mon war ki zot in tous en pti pe dan tou sa ki nou ti merit konnen. Letan ou gete dan pos segonder, mon kapab dir lazenes zot pli matir. Konmsi ou kapab dir, i napa preski tou sa bann gro problenm. Selman wi, i annan bann pti issue e nou kapab travay lo la. Sa sesyon ozordi, ki mannyer pou ed ou, pou ed bann lezot zenn dan ou lekol? In eksplik byen konmsi ki nou rol, pour dir nou sipoze pe gid marmay, donn advice, pa pour dir zot egzakteman ki pou fer, e pour ed mwan pour mwan kapab konpran byen from where sa bann marmay pe vini, and ki mannyer mon pou gid zot, and kote mon pou ale si mon pa kapab ed zot. Depi S4 to S5, I've been in the program. And so far, mon war sa sesyon has been very productive. Mon war marmay pe partisipe. And I can see konmsi nou pare pour empower lezot zenn. Bann pwen ki zot pe donnen, it's not really based on ki mannyer lasosyete it is nowadays. So, I think they need to further their information pour kapab ed marmay ki pe go through an era ki technology is more advanced and zot war zot pe look to technology more than konmsi rod led avek lezot dimoun. Relasyon i enn pli gro problenm ki annan, ki deranz marmay or donn zot problenm. Nou'n aprann ki mannyer nou pou, dimoun pou apros nou, son konfidans dan nou pour nou travay avek zot. Letan i ti pe adres bann partisipan e ofisyelman lans progranm Peer Educators, Direkter Youth Empowerment and Welfare kot Konsey Nasyonal Lazenes, Marcus Mederick, i demann bann zenn partisipan pour ede fer en diferans dan lavi lezot. Nou vreman kontan pour war ki i annan bokou zenn la ozordi, akoz nou vreman krwar ki zenn i lakle, zenn i lafors, e ler mon get zot, mon war sa pasyon, sa dezir dan zot pour fer en transformasyon pour tou sa lot zenn e pour amelyor nou pei. Sikolog provizyon kot Konsey Nasyonal Lazenes, Farella Charlie, i dir sa progranm i enn ki neseser pour ed bann zenn ki dan difikilte. Nou anvi konmsi reentrodwir sa progranm akoz i ti la depi avan, me apre nou'n war ki'n phase out. Sa enn ki la i en nouvo progranm an kolaborasyon avek UNFPA, ki prezan nou pe aim pour empower bann zenn out there, pour empower others, be it through emotional support, advocacy, education, sensitization, and even mental health support. Basically, encompass zot health avek zot well-being an antye. And sa pou kapab elimin en pe bann fleo sosyal, bann problenm ki nou rankontre, ki vin bann ka kot nou pour fer bann counselling avek. So, konmsi avan problenm i agrave, nou annan sa peer educators ki'n ganny train pour kapab ed zot. Letan bann zenn pe delivre sa servis, zot osi zot bezwen serten lenformasyon. Petet ki bann keksoz ki zot pou met an plas pour ed sa bann zenn ki pou ede fer sa progranm? Anefe, nou annan en network bann dimoun dan mental health, konmsi bann profesyonnel, ki pou kapab ed sa bann marmay debrief en pe. E nou annan osi mwan, me selman parey se pa sa i tro bokou pour mwan kapab handle. Mon annan bann network of partners on hand ki mon kapab call at any time pour zot kapab ed sa bann etidyan osi. Manmzel Charlie i demann bann zenn pour sezi loportinite pour rod led ler zot bezwen. Pa per pour apros zot, akoz mon konnen ki bokou zot per bann adilt, so la nou pe fer en zenn, nou pe ankadre bann zenn pour travay avek zot menm, pour ekout zot bann problenm. So pa per pour aprose, vin devan. Annou sey travay ansanm pour nou kapab elimin bann issues zot pe fer fas avek, zot pe rankontre. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, in dir ki biodiversite i fondasyon nou lekonomi, avek sekter tourizm ek sekter lapes ki depan lo en lanvironnman ki prospere. In fer sa deklarasyon dan son mesaz alokazyon Lazournen Enternasyonal Biodiversite ki demen, le 22 Me. Minis Joubert in dir malgre bann menas ki kontinyen annan, Sesel pe fer son mye pour konserv son lekosistenm e son bann lespes. Dan son mesaz alokazyon Lazournen Enternasyonal Biodiversite, Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, in fer sorti ki lemonn pe fer fas avek de kriz, pert biodiversite ek sanzman klima. E ki si sa de keksoz pa ganny adrese, lemonn pou fer fas avek disparisyon bann lespes, logmantasyon dan bann maladi ki zannimo i kapab transmet avek imen, plis lapovrete, en kriz dan sekirite alimanter e en logmantasyon dan konfli. Plizyer pei pe deza fer fas avek serten lenpak pert biodiversite, e se pour sa ki bann manm Konvansyon lo Biodiversite ti zwenn Montréal, Kanada, pour COP 15, pour negosye en nouvo lagreman pour adres sa size, la kot en kad legal ti ganny adopte ki met lanfaz pour ki plis aksyon i ganny fer pour refer e protez biodiversite. Minis Joubert i fer remarke ki biodiversite i fondasyon nou lekonomi, avek sekter tourizm ek sekter lapes ki depan lo en lanvironnman ki an bonn sante. I dir ki Sesel pe fer tou sa ki i kapab pour konserv son lekosistenm e son bann lespes, malgre bann menas ki kontinyen persiste. Sesel in deza atenn son bann lobzektif devlopman soutenab dan domenn lanvironnman, avek proteksyon 48.2% son lanvironnman teres e 32.6% son teritwar maritim. Bann travay enportan ki pe ganny fer i konsern restorasyon lafore e proteksyon zerb lanmer, osi byen ki bann mangliye. Minis Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman pe ankouraz bann biznes pour envestir dan biodiversite e enkli li plis dan zot model biznes, e osi siport bann proze ki annan pour fer avek sa size. Minis Joubert i dir ki Sesel pou kontinyen travay dir pour fer lavwa bann pti leta zil rezonnen lo nivo enternasyonal, pour ki zot ganny plis akse avek finansman ek sipor teknik. In termin son mesaz an dizan ki biodiversite i konsern tou dimoun e ki tou dimoun i devret donn koudmen pour protez li. Recycler i sa nouvo ATM ki labank Absa in mete kot son brans an vil. Sa masin in ganny fer spesyalman pour dimoun kapab depoz larzan. Me kwa ki nouvo avek i ki sa larzan ki ganny depoze i kapab osi ganny retire par lezot kliyan ki vin lo sa ATM. En tel ATM i premye pour ganny entrodwir dan Sesel. Se zis anba kot Victoria House ki labank Absa in retir sa ATM ki ti la avan pour ranplas li avek sa enn nouvo. Nou lekip ti zwenn zot Sanmdi. Sa nouvo masin, koni konman en recycler, i premye dan Sesel. I en masin ki'n fer zisteman pour endividi kapab depoz larzan. Sa avek bi donn servis pli vit avek son bann konsomater, olye al debout dan en gran laliny dan labank. Pour nou anmenn plis speed e dimoun pa debout bokou letan devan en ATM, so nou'n anmenn sa nouvo recycler kot i fer deposit e i al speed dan son kont, e sa menm larzan aktyelman en lot dimoun i kapab vini withdraw. Ler mon pe dir sa, ki vedir, parey la tou nou bann ATM, nou met larzan, apre on a daily basis, be at the end of the every day, ou bezwen tcheke, al replenish. Ki vedir, i annan dimoun i bezwen al mete physically, met larzan dan sa bann ATM. E la ki pe arive ek sa enn device, ler dimoun pe fer deposit, sa menm larzan i ganny reservi by sa enn ki pe tir larzan. So, i pou avoid sa issue kot napa larzan dan ATM. La, at least, nou pe konmans anmenn sa dan nou bann fleet, e dan lide se pour nou ranplas tou nou bann ATM aktyelman avek sa bann kalite device. Si en dimoun i met 2000 roupi e en dimoun pe vin tir 3000 roupi, sa masin pou dir li ki i annan zis 2000 roupi. Sa masin i osi annan opsyon contactless, kot en dimoun i kapab zis tous zot kart kot en landrwa dezinyen e ganny servis. Me sa opsyon pa ankor aktiv. Tou nou bann ATM aktyelman i vreman secure. Ok, i vreman secure akoz pour gete ou annan camera, anything, e nou pe also gete ki mannyer nou kapab fer li pli secure. Parey dan bann landrwa ki nou met bann landrwa kot ATM i andan, i annan sekirite deor. Tou bann keksoz nou pe konmans, nou pe travay lo la aktyelman. Apre, se tou dimoun i bezwen konnen ki pa tou landrwa ki ou kapab met en ATM tou Sesel. Mon pa pou met en cash deposit dan landrwa kot mon konnen i annan custody issues, alright? So, dimoun pa pou konfortab osi pour servi. Akoz sa bann device i vreman ser. Bezwen met dan bann landrwa stratezik, kot i annan en valer pour biznes tou, e dimoun i konfortab pour li servi. The plan is, even before end of this year, pour sanz en kantite dan nou fleet. Pour osi ed kliyan pour abitye avek sa nouvo ATM, Absa ti osi met enn sa masin anndan dan labank kot Victoria House, kot la en zofisye ti kapab ed en endividi pour kapab servi. Labank Absa pe osi ankouraz dimoun, sirtou bann biznes, pour servi plis sa bann ATM pour depoz larzan, pour evite debout en kantite letan dan laliny. Viris parvo ek heartworm i de maladi ki pe okazyonn lanmor en gran kantite nonm lisyen dan pei. Me sa de maladi i fasilman kapab ganny anpese si ou lisyen i vaksinen ouswa menm pran serten latizann. Dokter Bernard Miloumni, en veteriner, in dir ki annan en mank sansibilizasyon lo sa de maladi. Parvo i en viris ki afekte lentesten en lisyen e i pli danzere dan bann pti lisyen aze ant 6 a 20 semenn. Bann premye ka sa viris ti ganny detekte an 2005 e depi sa, sa viris i trouve preski partou dan lanvironnman. Sa i fer ki viris parvo i propaz vitman e son to lenfeksyon i o. Ou pou war pti lisyen zis i kagou, pa oule tro tro manze, konmans vomi, i al laba dan kwen zis i dormi, ou pou war i konmans ganny ladyare. E sa ladyare, ordinerman, i pou en ladyare ki i zis rouz, zis en delo disan koumsa menm. Sa en viris ki afekte son entesten. E se pourkwa i fer pas disan. Prezan sa viris i dan lasel. Ki arive, en dimoun i kapab petet vin kot ou, ti annan en lisyen ki ti malad. Ler i marse, sa lasel i pre anba son soulye. Si en dimoun, en lisyen i malad kot li, i pe zwe ek sa lisyen, i pa al lav son lanmen, i al tous en lot lisyen. You can spread it from your clothes, from your hands. Selman the main source se lasel. Dapre Dokter Moulinier, to mortalite viris parvo i ant 80 a 85%. Se pour sa rezon ki i dir ki i enportan pour vaksin bann pti lisyen kont sa viris, sirtou vi ki tretman pa toultan marse. Dokter Moulinier i dir ki lisyen i sipoze konmans vaksinen a laz 6 semenn e zot bezwen trwa doz. Ou fer li 3 weeks apart, e 2 semenn apre son trwazyenm vaksen, la ou kapab dir your dog is safe. Selman, mon ti a kontan fer sorti ki vaksen helps. It's not foolproof. Akoz i kapab regannyen. Son tretman prezan is intensive care. Akoz lefe ki zot vomi, zot ganny ladyare, zot perdi bokou fluids. So you have to go on to fluid therapy. Se pourkwa bann lisyen bezwen met lo drip. And apre i annan bann antibiotik ki nou donnen. Antibiotik li menm i pa touye viris li, me i anpes sa secondary infection. Si ou fer li a tan, you have a much higher chance of survival. Akoz mortalite is usually within the first 3 to 5 days. Dokter Moulinier i dir ki vaksen ki zot servi kot klinik Tiger Tails i pa selman pour viris parvo, me i osi donn proteksyon kont lezot maladi. Premye doz sa vaksen i kout 350 roupi e sa de lezot doz i 325 roupi. Heartworm li i lot maladi avek ki bokou lisyen i mor. Sa en maladi i prensipalman afekte leker ek poumon. Moustik i al pik en lisyen ki annan sa heartworm, sa bann pti baba heartworm i dan son disan. Ler i sis sa disan, sa pti baba lever, ou kapab dir, i undergo serten devlopman dan sa moustik. Prezan, apre petet en semenn, moustik i bezwen pran disan ankor. Ler i vin pik en lot zannimo, la i entrodwir sa bann pti baba lever. E en fwa ki sa i rantre, it's called the infective larva. Ler sa i rantre dan disan, la i pou sirkile. I pou sirkile, pou mars dan lekor partou antye. Selman i pran apepre 6, petet 8 mwan pour li devlope pour vin adilt. E sa adilt prezan i reste dan leker. Letan sa bann lever i vin adilt, i mezir anviron 30 santimet, ki menm longer avek en lareg. E se sa bann lever ki andomaz serten organ dan lekor lisyen. E an rezilta sa, en lisyen pou fay, ganny latou, fatig vitman e menm perdi lapeze. I menm annan ki mor sibit. Prevention is very, very easy, very cheap. Zis en fwa par mwan, ou donn en pti solisyon, fer zot bwar. That's all you have to do. Me ou bezwen fer li for the rest of its life. Pour en pti lisyen, bann sa ki vann isi dan klinik, en pti boutey, ou kapab tret en lisyen pour 6, 9 mwan. For 15 rupees, it's very cheap, but you have to do it. Nou isi dan klinik, toultan letan bann lisyen vin pran zot vaksen, ler nou fer zot trwazyenm vaksen, usually zot apepre 3 mwan, 3 mwan edmi, nou fer zot konmans sa prevention. Alor, sa pti baba lever i pankor devlope pour vin sa 30 santimet longer. So, sa latizann prevention, en drug ki apel ivermectin, ki fer i touy sa bann pti baba. Sa bann pti baba lever. I pa vreman touy son adilt. E toultan ki ou pe touy sa bann pti baba, zanmen i pou devlope pour vin adilt. Dokter Moulinier i dir ki si dimoun i pran zot responsabilite, i pou fasil pour redwir lakantite to lenfeksyon ek mortalite viris parvo ek heartworm dan lisyen. Departman Lanvironnman in dir ki in ganny detrwa rapor lo korbo tou resaman. Alors, sa departman pe demann piblik pour averti zot a okenn moman ki zot vwar sa enn zwazo. Departman Lanvironnman i dir ki okour sa bann dernyen semenn, i pe ganny plizyer rapor konmkwa i annan en group senk a sis korbo isi Sesel. Sa bann rapor i vin a diferan ler e lokasyon, ki Departman Lanvironnman i dir i fer li vreman difisil pour zot kapab konfirm sa bann rapor. Ziska prezan, okenn zofisye sa minister pa ankor vwar enn sa bann korbo. Me eski sa i bann nouvo korbo ouswa bann ki la depi lontan? Sa bann ki la nou prezimen i bann nouvo incursion, akoz i annan en pe letan nou pa ti pe ganny okenn sightings e nou ti'n deza fer eradication avan. So nou pe prezimen ki sa i bann nouvo zwazo ki fek arive. E se pour sela ki osi nou prezimen ki zot pe travel, or zot pe deplas bokou. Akoz ler zot in vin dan en nouvo lanvironnman, zot pe esey etabli zot dan labita nouvo. E se pour sela ki locating sa bann zwazo in en pe difisil pour nou. Akoz nou'n war ki sighting in vin dan plizyer lokasyon around Mahé, e sa i montre pour dir zot pe bouz ase vit. Otour lemonn, korbo i koni konman en zwazo ki anvaisan. Eski sa i osi leka isi Sesel? En lespes ki'n ganny entrodwir or ki'n etabli dan en nouvo labita, i pe esey find son level, mon kapab dir. E la i pou sey dan tou fason pour li rod manze premyerman, e sa i enpakte nou bann lespes andemik, or nou bann lespes, si ou le, proteze ki nou annan. E korbo, zeneralman dimoun i annan en persepsyon ki korbo i manz zis pouritir, me i pa neseserman leka. Korbo i en zwazo ki kapab kree bokou dega dan en labita. Sirtou en labita parey kot nou, kot nou annan bokou zwazo teres, e en group parey senk ki'n ganny raporte avek nou, i en gran konsern akoz nou konnen ki kantite dega zot kapab fer. Laplipar zannimo ki ganny konsidere konman en gran danze pour lanvironnman, tel ki ibou, Departman Lanvironnman i annan en form lankourazman pour elimin sa lespes. Sa i osi leka pour korbo. Spesifik pour korbo, i annan en bounty of 500 roupi lo la. Me sa i selman si ou'n atrap sa korbo, ou'n anmenn kot nou lofis. I annan dimoun i konfize, i krwar ki once zot raport en sighting, Departman Lanvironnman i oblize pey sa bounty, be i pa neseserman leka. Sa i spesifik avek si ou'n atrape e ou'n anmenn kot nou lofis. Departman Lanvironnman pe demann dimoun pour enform sa departman a okenn lokazyon ki zot apersevwar okenn korbo. Sa i lo nimero telefonn 272 21 11. Sa semenn, en ventenn lazans antikoripsyon Lafrik ki form parti Commonwealth ti zwenn isi Sesel pour diskit lo mannyer pour pli byen adres sa size koripsyon dan zot pei respektif. Parmi ti annan direkter lazans antikoripsyon Malawi, Martha Chizuma, ki an Desanm lannen pase ti ganny mete dan kaso apre ki son biro ti'n konmans fer lanket lo alegasyon koripsyon ki enplik bann o zofisye gouvernman son pei. I fer premye fwa ki Madanm Chizuma i deside koz lo son leksperyans avek en lasenn televizyon. Atraver sa reportaz, nou konn plis lo sa madanm e defi ki in bezwen fer fas avek konman en responsab an biro ki lalit kont koripsyon. Direkter Biro Antikoripsyon Malawi, Martha Chizuma, i profit son dernyen zour travay Sesel pour li admir Lans Beau Vallon. Malawi i en pei ki trouve dan sides Lafrik, ki napa akse ek lanmer e ki antoure par trwa lezot pei, Lazanbi, Latanzani ek Mozanbik. Madanm Chizuma in vin Sesel pour partisip dan en konferans Commonwealth pour bann lazans antikoripsyon Lafrik. Me ti annan en gran posibilite ki Madanm Chizuma, ki fer 2 an depi ki i pe diriz sa biro antikoripsyon e ki osi manman trwa pti garson, pa kapab asiste sa enn konferans. Akoz an Desanm lannen pase, gard ti antre dan son lakaz 4 er bomaten pour aret li. I was deep asleep and I heard a knock on my door. So when I opened, it was my cousin. She stays with me and she told me that there are people looking for me. I said, "Who are these people?" I said, "No, looks like it's the police." I was still trying to make heads and tail of the whole situation. She came back to say the police are saying that if you don't go down now, they will come and pick you here. Some were armed, so I said, "What's up?" So I said, "We've come to arrest you." I said, "For what?" So they mentioned issue of alleged audio leak. As I went out of the house, that's when I saw a lot of police people who had surrounded my house and went into one of their cars. After traveling about a kilometer or so, the one who was leading told me that, because this is Lilongwe, it's the capital city, they told me that they are taking me to another police station, which is 50 kilometers from Lilongwe. But on the way, I could see that he was calling people saying it's done and something like that. I asked, it's my right to speak in private, said to my lawyer. No, they actually openly told me that, yes, but he will not give you that right. There are some things that sometimes they do to you that I wouldn't want to recount. Something that I think it's meant to just break you and indignify you. When I was going to the police, you were already thinking ahead what will happen. Okay, they could kill me. Okay, if they kill me, how will my boys be provided for? Madanm Chizuma in dan kaso, swivan alegasyon ki i ti'n swadizan fer en konversasyon avek en dimoun, e sa konversasyon ti'n ganny rikorde, kot i ti pe dir ki i annan bann o zofisye dan gouvernman ki pe anpes son biro fer son louvraz. Sa ti an relasyon avek en ka alegasyon koripsyon ki ti enplik ziska vis prezidan pei. E se gras a presyon sorti kot popilasyon Malawi ki Madanm Chizuma, ki en ansyen ombudsman, ti ganny large lo kosyon apre ki i ti'n pas plis ki en demi zournen dan kaso. 2022 was a year that I was subjected to unfathomable cyberbullying. So there was a lot of negative, when I say negative publicity around me and around the bureau, to a point that it stopped mattering to me. Sometimes you get resigned to a feeling that the negative publicity that certain section of people kept on propagating, you start feeling like the populace has bought into it. I was so sure of the support from the church, but the general public, I could not say, because in my mind at that time, they had been fed a lot of lies, which if you tell a lie for a long time, somehow it becomes the truth. That's why I was so surprised when they took me out of the cell, when my relations came, when I saw what was happening on social media. The country was just, like, rising up, and that really just warmed me, but also broke me. Madanm Chizuma i premye madanm pour diriz Biro Antikoripsyon Malawi. Swivan sa lensidan, tou sarz kont li ti ganny tire e lakour in menm dir ki son arestasyon ti ilegal. Ozordi, Malawi i plase 110yenm dan 180 pei lo lendeks koripsyon, ki vedir ki sitiasyon koripsyon i tre grav e i trwazyenm pei pli pov dan lemonn. We are what we are largely because of the corruption that is happening in the country. But you know, what is also very comforting in all that is, I think as a country we have decided to face our ugly truth than being told the convenient lies. We wanted the masses to appreciate that when we are talking of 300 million has been lost from government, it's their money, it's their tax, and that they should care. And that when that 300 million is lost, it directly translates to the absence of medication at their local clinic. Annefe, pandan ki konferans ti pe deroule Sesel, Madanm Chizuma ti bezwen kontinyen reste an kontak avek son biro, akoz Vandredi menm, vis prezidan pei, ki ti'n deza ganny arete, ti bezwen pas ankour akoz sa ka alegasyon koripsyon kont li, ki lakour in konmans ekoute. Having faced this very difficult situation, and you're still the head of the Anti-Corruption Bureau in Malawi, how do you rise above these kinds of challenges for you to be able to do your work? Yeah, I'm still working on that. For me, I guess it's just one day at a time. And as I said, after I was released from the police, when I looked at the warmth that I received, the love, you go like, I owe them. I am also a Malawian. I believe I've got a stake in the country. I could be here, you know, in this nice hotel and everything, but I've got relations back home who are also suffering because of corruption. You feel like you owe a duty to your country, to your people. Madanm Chizuma i gard en tre bon souvenir son premye vizit Sesel, e pour li, tan e osi lontan ki i annan sa kouraz, i pou kontinyen fer son louvraz. E se lo sa not ki nou termin nou bilten nouvel. Mersi pour ou ki'n gard sa senserite ankor enn fwa avek nou, e bonswar.